wife. I don't know where to start. I can't believe what I wish and prayed for is here in front of me right now. Giffany, standing here today, I feel like I'm having a dream come true. From the very beginning, you've been more than I ever hoped for. Truly a gift in my life. To my dearest Leo J, my first love and last love, and my best friend, you know how much I love you since then. Wala ko nagdahom nga akong kadula sa unang balas at bang sa simbahan. Mao makadayon hangtod sa kakturan. Tinudyo di ay nga, ilang ingon nga, first love never dies. Every time magkita ta or matukag balay sa una kay mamimit mong tilapia sa dam, kauban sila Kuya Pawix. Kay magbuto-buto jud akong dughan. Na-amaze lang jud ko sa kamaayon ni Lord. Dili jud mahibalan nang kadula nako sa una magpadidit sa balas gawas sa simbahan, moday ako makauban hangtod sa hangtod. At that moment, I asked God if He were going to choose a man to spend the rest of my life with. I asked Him that it is you. Mao kini ang tudlo sa pulong sa Dios nga ang matag asawa dunay pag hinigugmaay jud, mo na pinaka-importante. I'm so grateful to you by my side, and I can't wait to see what our future holds together. We've been through a lot of this relationship. They were full of kilig moments and of course struggles, because during pandemic, we've decided to end our relationship and ask God what is His best plan for us. Basta, always remember, my love, nga naara ko diri para sa imo. I love you always and forever. For almost 2 years of breakup, God bring us back again because of His love and grace, because I love you so much and I need you. But ang pinaka-importante nga ang asawa mahimong musubmit jud sa bana. Unya ang bana igugmaon niya iyang asawa. Salamat sa inyo na kay ipadako mi ninyong kaan maayong tao. Sige ko deny na dili siya ba siya dili siya ako makadayon, no. Adi ko ana deny pa ko. Wala lagi sa deny dayto nahulog na jud ay ko kadugayan. Dili jud siya gusto nga kanag ako ra mag-inusara. Kanang gusto siya muuban sa kuha. Bisag duol ra kay balay. Hatun sundog yapon ko. Gikag skilahan. Nya, I love you so much. Ano? So, muna siya na wala akong nag-expect na sa katong panghitabo, siya day akong makauban o siya day akong may gugma sa ingani na pamaagi. Kay kabalo jud ko na gikan jud kay Lord ba. Na siya jud ang akong maminyuan, makauban hangtod sa hangtod. With you, I found my safest place, my peace, my greatest love, and my home.
will wake up every morning forever grateful to God that I choose you, my love, to share this beautiful life that God has prepared for us. I love you forever and ever.